Ano imong gidokdok ang kalan? Iglakay kay Edwin og Amar. Anong ang kalan man imong pahimungtan nga imong gidokdok og naglagot kanila? Kinsa man di ko dukdukon. Kisa imong dokdokon? Tawo? Tawo? Lingon da ime. Unya anong imuhang gidokdok ang kalan nga gamiton pa man to? Nganong kalan may pahimungtan og dokdokon og nakay naglagot ka? Unsa man imong gigamit og gidokdok atong kalan? Unsa imong gigamit? Matilyo? Matilyo? Ug maglagot daay ka, ang kalan na imong pahimungtan. Anong nakahuna-huna man pug ka nga ang kalan imong dokdokon? Kaya kinsa ba ako dukdukon? Si Manang. Manang. Ingon daay me. Gani ba Gamiton pa panako ng kalan? sa kadaghan imong dokdokon ang kalan imong gidokdok? Ngano gani nga gamiton pa man to? Ari ra ko adi gamiton. Unya mao imong gidokdok. Hintay ka ha. Maayo kay ka ay bunala na lang ta ka kay kuan man kanang imo mang gidokdok ang kalan nga gamiton ko to nako. Bunala na lang. Aw unsa man di ay? Ah, dili mo katawa. Kay wala ming kakatawa. Na nya unsaon man nimo pag istorya nakasala man ka unsaon man nimo pag sorry? Ha? Unsaon man nimo pag Mabunala na lang karon kay gidokdok mo nimong kalan nga gamitonon pa man to kayo. Ayaw mig kataw eh. unsaon man nimo ron nga nakasala man ka? Jel. Jil. Jilen. Tubang diri. Kakita kag ano Hoy. Awak dia pijak. Awak dia. Antaw diri. Ngano man, hoy. Unsaon man ka nako nga nakasala man ka? Unsaon day ka? Unsaon ka nga nakasala ka? Dili mo katawa kay wala ko gakatawa. Unsaon ka nga kasala ka?